Chamung bedini manwi khwnwi rok thik thak da tong, aborokno kaham khe naicherina bagwi swrangsalo Agulini Maharajganj hatio thangwi naicherikha sodor bwkhasteni officer song. Chamung bedi tei legal metrology bedini luajimung bai asalni naichermung khlaijakha. Thanai kisa sal romwi Agulini hatio mairumni dor belai kheno barijak. Atumsa mairumni dor barimano cherwi naina bagwi asalo ongkhorkha chamungni officer song. A naichermungo Maharajganj hatini Dijendra Lal Saha mungwi khoroksa baniya khlainai manwi phalmani asalo report riwi manyani bagwi bini phalnokno kholopwi rikha. Bono karibo Shankar Lal Saha mungwi local mairum phalnai mairum phalmani proper document phunugwi manyani bagwi mairum phalnani mwthagwi rijakha. Phainai salo nangkukmani document phunugwi mankhe haino hai bono mairum phalnani permission rijaknai hinwi sakha chamung bedini officers rok. হিসাবে আজকে আমরা মহারাজগঞ্জ বাজারে আমরা এসেছি। তো আজকে মূলত অভিযান হচ্ছে যে লোকাল চাল নিয়ে আমাদের অভিযান, কারণ আমরা লক্ষ্য করছি বাজারের মধ্যে এই 15-20 দিনের মধ্যে লোকাল চালের রেটটা অনেক বেড়ে গেছে। তাই মহকুমা প্রশাসকের নির্দেশে আমরা, আমাদের সাথে আমাদের ডিসিএম স্যারও আছেন, আমরা সেখানে এসেছি। এসে আমরা অনেকগুলি দোকান আমরা ভেরিফিকেশন করেছি, আরও আমরা করব। একটি দোকানে আমরা কোনো লাইসেন্স নাই, কাগজপত্র দেখাতে পারিনি, দ্বিজেন্দ্রলাল সাহা, ওনার দোকানটা আমরা ক্লোজ করেছি। এক্ষণে আমরা যে দোকানটাতে আছি, এই দোকানের মধ্যেও ওনার যেভাবে লোকাল চাল ক্রয় করেন, যার কোনো পারচেজ মেমো, তার রেটের মেমো ইত্যাদি তার দেখাতে পারেননি। ওনার রেকর্ডে 15 কুইন্টাল চাল আছে, সেটা আমরা বিক্রির জন্য আমরা বন্ধ করে দিয়েছি। ওনাকে নির্দেশ দিয়েছি, উনি যেখান থেকে মালগুলি কিনেছেন, প্রয়োজনীয় কাগজ নিয়ে মহকুমা শাসকের কাছে যেতে। মহকুমা শাসক পরীক্ষা নিরীক্ষা করে দেখবে, যদি ঠিক হয়, তিনি বিক্রির নির্দেশ দিয়ে দেবে, আর যদি অসঙ্গতি থাকে, আইন অনুসারে ব্যবস্থা নেবে। Mairumni dor bariwi phalmano kebengwi phainai salo bo naichermung tongnai hwnwi sakha chamung bedini officer Pradip Kumar Bhowmik. Asalni naichermungo manjakha Sodor DCM Subarna Padma Murasing, Food Inspector Debojyoti Chakraborty, Kishan Chandra Saha tei Legal Metrology bedekni officer Ram Prasad Chaudhary, Rajat Debbarmano khobwi kubuni adongrok. Bureau Report, Kokkhorang.